kupu-kupu, Dek. Ini. Kupu-kupu yang kita punya yang baru lahir. Oh, di sana. Kita mau ngelepas kupu-kupu. Ini kupu-kupunya baru lahir, Dek. Di belakangnya ada kupu-kupu di bawah. Nah, oh kupu-kupu di bawah. Kupu-kupunya di bawah. Jangan dipegang. Dia mati. Dia mau terbang. Tuh. Tata, 1, 2, terbang. Mana tuh? Dia belum mau terbang. Goyang. Tuh. Kasih titanya. Benci. Betul digituin. Hati-hati deh, mati deh, kasihan deh. Kupu-kupu kan indah. Goyangin deh. Lepas ya. Tita. Tata, Dek, Ta lagi, Ta, ini, Ta. Nih. Lepas ya, Dek. Terbang. Ini masih di sini, Ta. Masih di sini, Ta.